Kitty. Selena se mostró muy divertida durante la entrevista, con esa personalidad que cautivó a miles de personas. Ella comentaba cuánto la apasionaba la música. La verdad me encanta cantar de todo. Y yo creo que se nota en todos los discos y también en las canciones. Yo trato de poner muchas ganas en cada canción. 3 meses después de esta entrevista, la reina del Tex-Mex fue asesinada, truncando todos sus planes. Lo más destacado del día. El presidente de la Sala Penal de la Corte Nacional de Justicia, Miguel Jurado, analiza el pedido presentado esta mañana por el fiscal general para que se vincule al vicepresidente Jorge Glass en el caso Odebrecht. La mañana de este martes llegó a la Corte Nacional de Justicia el pedido formal de la Fiscalía General para que se señale día y hora de la audiencia para vincular al vicepresidente Jorge Glass en el caso Odebrecht por el delito de asociación ilícita. También llegó documentación del expediente fiscal que ahora está bajo análisis en el despacho del juez Miguel Jurado, quien fue designado por sorteo para conocer la causa. El juez de primera instancia, que se inhibió de conocer el proceso por el fuero del segundo mandatario, deja ver que también se vinculará al excontralor Carlos Poli. Recoge los argumentos de la fiscal Diana Salazar, que indica se advierte la presunta participación del ingeniero Jorge David Glass Espinel, exministro de Estado y vicepresidente de la República, así como del doctor Carlos Poli Falloni, en calidad de Contralor General del Estado, al momento de la comisión de los hechos que se investigan. Sobre el segundo mandatario, indica que las obras cuestionadas pertenecen al sector en el que ejerció influencia directa, facilitando la consumación del ilícito investigado. Sobre Poli, recalca que formó parte del hecho que está en indagación, garantizando que no se presenten mayores observaciones a los proyectos contratados por Odebrecht. En la notificación de la causa, enviada por el fiscal general, también se menciona que encontraron elementos de convicción para presumir la participación de ambos. Hasta el cierre de este reportaje, no se informó si el juez Miguel Jurado envió o no a la Asamblea el pedido de autorización para vincular al vicepresidente. El gobierno presentó la evaluación al Sistema Nacional de Educación. El ministro de esa cartera y el secretario de Educación Superior expusieron los logros y los retos que deberán aportar desde el gobierno. Entre ellos, la implementación de un plan nacional Kitty, de alfabetización. qué rico que he estado. ¿Ah? El presidente de Niño. Y fue unas horas en la Universidad Nacional de Educación donde se presentó la evaluación del Sistema Nacional Educativo. Allí el ministro Juan de Falconi destacó el incremento de la cobertura e indicó en qué se utilizarán los 3.600 millones de dólares que tiene de presupuesto para el sector. 2.000 millones, por ejemplo, van para el pago de pagos. El grueso es el pago a nuestros docentes, a nuestros maestros. Lo restante son proyectos de inversión. Contó que se va a iniciar una lucha contra la violencia en establecimientos educativos, el acoso escolar y el consumo de drogas. Se acabó ya. Que llevará el nombre de Monseñor Leonidas Probado y que pretende Se acabó. a 200.000 personas. Por su parte, el secretario nacional de Educación Superior, Ciencia y Tecnología, Augusto Barrera, indicó que se va a fortalecer la inversión en proyectos de investigación. Ya, se acabó. Pero la verdad es que ha faltado. ¡Qué rico! Hay años en los que hemos invertido 60 millones en proyectos de investigación y el siguiente año de pronto no hemos invertido. Ya. Se acabó, ya. Ya. Cuando acaba un plan de teleprompter que estaban diseñados para hacer creer que el presidente es más inteligente de lo que Kitty, ya chao.